nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August shata 21 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta rum 2 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkaika rem ga lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 20, kaji 1 kaw na 16 hta na rai nga ai. Shabrai lu la ma ai hpang, shanhte gaw, hpang jahtum shang ai ndai ni gaw, hkying mi sha chyang ma timung, dai ni tup lit gun hpai ai hte, anhte jan ja hkrum sha ai ni hte maren, nang shanhte hpe di mu ai, ngu nna nta madu hpe angun aput mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Karai Kasang gaw tara rap ra ai hte matsan dum lama myit rawng ai wa re hpe shadan shaleng ya nga ai. Shi gaw sun sa galaw ai ni hpe shawng nnan lani mi galaw yang, lap mi jaw na hpe bawng ban jahkrum da wu ai. Shana de du jang, shi jahkrum da ai hte maren, tatut jaw wu ai. Shani tup galaw ai ni gaw, shanhte myit hkrum da ai malap kau nna, hkying hkum mi sha galaw ai ni hpe manawn ai hte, sun madu hpe mara shagun mu ai. Anhte ni mung, Karai Kasang tinang hpe shani shagu jaw ya nga ai chyeju ni hpe, kaga grau lu ai ni hte shingdaw myit kaji taw ai lam n nga ai sha, myit dik myit pyaw ai hte hkap la nga ga law. Ya matut nna, hkaika rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai rai machye machyang hkaja lamang hta, makau grup yin shingra tara hpe jawm makawp maga na lam, Wa Sara Byin a matsun Laudato Si hte seng nna, Wa Jau Dr. Joseph Kaw Lu Yung wa tang madun garan kachyan da ya ai hpe, anhte shiga madat ni yawng mung, jawm sumru dinglik yu ga ngu, saw shaga dat ga ai. Lai ntsa kaw hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai Laudato Si makau grup yin htingwan hpan da ai lam ni hpe makawp maga lam hte seng nna, Wa Sara Byin a matsun hpe hkan nhtawm lai wa sai shawng na, tang madun ai daw ni hta mahta nhtawm hpang jahtum na daw hpe lai mi tsun dan mayu ai. Shawng na daw hta e ngai hkan chye daram rai yang gaw, anhte makau grup yin htingwan hte seng nna, anhte galai shai ra ai lam nga ai. Bai lahkawng ngu na hta gaw, anhte shinggyim masha gaw Karai Kasang a hpraw nsam hte bung ai ngu ai hpe anhte na lai wa sai. Bai nna, Karai Kasang gaw anhte hpe shani shagu sha na malu masha jaw ai ngu ai mung, anhte na lai wa sai. Bai nna, anhte shinggyim masha gaw grai ladu shalai i, matu shanang nhtawm mazut ai, anhte kaw dai zawn re ai akyang nga ai, ngu ai hpe mung anhte na lai wa sai. Bai nna, anhte sung lang ai wa, ladu shalai ai, makau grup yin na ni hpe myit kataw shangun hkra, anhte makau grup yin na arung arai ni, hpun kawa, dusat dumyeng ni hpe anhte jai lang ai, zingri ai, ngu ai hpe anhte na lai wa sai. Bai nna hpang gara ai. Dai ni na aten hta lu hka grai taw wa sai. Anhte gaw lu hka hpe pyi hpang gara sai, lu hka n nga wa sai, mungkan hta grau nna i zaibru jang hkan hka ni grai taw mat wa ngu hpe anhte na lai wa sai. Rai wa yan hpang jahtum na kaw gaw, Wa Sara Byin a laika kaw na kadun mi lawng lam masum hpe madun dat mayu ai. Langai gaw, anhte gaw Karai Kasang a tsawm htap ai, Karai Kasang gade tsawm ai ngu ai hpe anhte mu mada ai, shinggyim masha shada, bai na anhte mu mada ai hpan da hkrum ai arung arai ni, hpun kawa e ndai ni hpe yu nna grai tsawm ai ngu ai hpe anhte mu lu ai. Bai lahkawng ngu na hta gaw, shana hkan anhte yu dat ai shaloi, sumwi ni htaw shata shagan ni hpe yu nna, anhte grai kabu ai, shata jan ja ai shana hkan nga jang grai pyaw ai i, ndai ninggawn ta wa, hpung tang ndai ni hpe yu nna, anhte gaw kabu gara nga ai. Karai Kasang hte grai ni htep ai, tsawm htap ai ngu hpe anhte dum lu ai. Bai na, anhte hpe makam masham sharin ya gaw, lani mi hta dai Karai Kasang hpang de, anhte shinggyim masha ni mung, bai hpan da hkrum ai arung arai ni, hpun kawa, bum maling hka ni, ndai ni yawng hte rau anhte gaw Karai Kasang hpang de bai du shang wa na re, ngu ai lam rai nga. Rau ndai lawng lam masum hta mahta nhtawm anhte lami bai dinglik yu ga i. Rai nga shawng nnan, nambat langai ngu na hta, dai ni anhte makau htingwan hte anhte shinggyim masha kanawn mazum ai lam ni wa, grai hkrit kajawng na daram, anhte a makau grup yin htingwan hte anhte kanawn mazum ai grai lai shai mat wa sai. Nlung htu, ja htu, hpun kran, mali hka nu ni, bai anhte hka shi hka wam ni, lu n mai mat sai, rai. Dusat dumyeng ni, u ni htum mat wa sai. Jahkyi shan nga ni hpe anhte n mu mat wa ai. Ndai gaw nambat langai re, hkrit kajawng na madang du taw sai. Bai lahkawng ngu na hta gaw, dai ni byin nga ai lam gaw, hpawt ni na anhte kashu kasha ni a matu myit mada shara kaja n nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Asak pyi htum wa nga. Anhte shinggyim masha a asak pyi gaw, grai machyi makaw hkrum wa ai, n rai, dai ni na aten hta, anhte Myitkyina ga nga jang, Jinghpaw mungdaw gaw, anhte kaw lui nga ai hka ni, anhte lu nga ai hka ni gaw, namhtun law ai da. Dai majaw anhte sade, anhte chyau kat kaw nlung grai law ai, ngai kaw pyi gaw nlung kru rawng ai da. Dai majaw, dai ni anhte galaw nga ai makau grup yin hpe, shanhte hpe zingri ai lam wa, anhte a asak hpe dawm ai hte bung ai. Nang gaw, anhte galaw ra ai bungli grai kaba, ya anhte galaw ra ai bungli hpa lam ni rai, jawm myit yu ga i, langai gaw, caring responsibility, responsibly mu ga i, anhte makau grup yin kaw nga ai, bum maling hka shi hka wam hpun kawa, nambat langai gaw, Karai Kasang hpan da ya ai dinghta dinghku, ndai kaw nga ai mahkra hpe anhte gawn lajang na matu lit nga ai. Dai rai majaw, anhte hpan da hkrum ai ni, anhte kaw na hpa baw ra ai kun, ngu ai ga san san ra ai da. Ga shadawn, dumsu yam nga nga jang, shanhte dumsu yam nga ni gaw, ngai kaw na shanhte sak hkrung na matu, shanhte law htam mayat maya na matu, shanhte ngai kaw na hpa baw ra ai kun? Ni, nambat langai. Nambat lahkawng gaw, shanhte anhte kaw na hpa baw ra ai kun? Dai majaw anhte gaw makau grup yin de yu dat ai shaloi, bum, hka shi hka wam, u ni, nampu nampan, makau grup yin kaw nga ai ni mahkra gaw, anhte kaw na hpa baw ra nga ai kun? Anhte hpa baw galaw ya ra na kun? Masum ngu na hta gaw, jet ai kunhting ni tai na matu, anhte gaw, Hkristan ni gaw Karai Kasang a kunhting ni re. Ndai hpan da hkrum ai lam mahkra hpe anhte hpe Karai Kasang gaw ap da ai. Dai re majaw, anhte gaw kangka ai dinghta ga a kunhting ni anhte tai ra ai. Dai majaw, anhte gaw grau nna myit sawn chye ra ai. Anhte galaw ai lam ni gaw kaja ai hte n kaja ai, ndai hpe dinglik chye ra ai, bai nna lit la chye ra ai. Rau hpa baw galaw na rai, jawm myit yu ga. Ngai hku na lami tang madun mayu ai lam kru nga ai. Langai mi gaw, ndai makau grup yin htingwan hte anhte shinggyim masha a kanawn mazum ai lam ndai hpe, anhte masha ni mahtang grau nna myit su myit gawp ai, kaja ai hpe myit ra, hkrum mara yawng jahten shaza mat wa ai, tingkyeng myit a matu n re ai sha, grau nna lit la ai hte makawp maga ai. Bai nna, hten za mat sai ni hpe anhte kaning di na, anhte kaw e, ndai hpan da hkrum ai lam ni hte rai ni hte anhte htep lahti nga ai, bai nna, galoi ma matut mahkai taw nga ai, shanhte hpe anhte makawp maga ai myit anhte kaw rawng ra ai. Ga shawng ya ja htu sai, ja manam ga htu gawng da ai ga ni hpe anhte kaning bai di na rai? Hpun manam ga pran mat wa sai, dai hpun ni kaw nnan bai du na matu anhte hpa baw galaw na rai? English hku rai gaw recovery ngu ai re i. Bai masum ngu na hta gaw, anhte shinggyim masha hta e, makau grup yin hpe yu dat ai shaloi, npawt nhpang anhte kaw nga ra ai kyang lailen ladat nga ra ai. Langai gaw matsan dum lama ai, lahkawng gaw shagrit shanem ra ai, myit tsaw myit dap ai myit n mai rawng ai i, myit hta sumnung shingdi ai lam nga ra ai, myit galu kaba ra ai. Bai mali ngu na hta gaw, anhte hta Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi nga ra ai. Chyoi pra ai wenyi gaw n jahten ai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe hpan da ai zawn, anhte shi a hkrang sumla bung ai shinggyim masha mung, dai hpan da ai myit, bai gram ai myit salawat anhte kaw nga ra ai i. Manga ngu na hta gaw, dai ni na aten hta masha law malawng gaw jam jau mat wa sai. Matsan mayan jam jau hkrum nga ai ni hpe, shanhte hte rau anhte gaw myit mang langai sha rai ra ai. Bai nna, hpan da hkrum ai dinghta, anhte dinghta, kundung hku ndai ni hpe anhte gaw galoi mung makawp maga mayu ai myit, shanhte hte langai sha n hten n za mat na matu, shanhte hte langai sha, shanhte hten za jang, shinggyim masha mung hten za na re ai. Ndai solidarity ngu ai, shanhte hte langai sha myit rum myit hkrum ai lam nga ra ai. Nang hpang jahtum myit hku dawdan da ra, marai hkum shagu, Wunpawng sha ni malawm ga Hkristan re ai. Dai re majaw, anhte hta myit hku dawdan ai ngu nga ra, dai gaw hpa baw rai, Karai Kasang a tsawra myit, tsawra myit chyu sha ngang grin ai i, dai re majaw gaw, Karai Kasang a tsawra myit gaw, hpan da hkrum ai ni mahkra a ntsa e, Karai Kasang a tsawra myit lui nga na matu shakut ra ai, yawng hpe tsawra myit hte yu nga ra ai, ngu ai lachyum re. Akyu hpyi let hpungdim dat ga i. Ngai yawng dinghta hpe hpan da ai Madu Wa Karai Kasang e, nang hpan tawn da sai, tsawm htap ai magam bungli yawng hpe tsawra lanu lahku chye na matu, anhte hpe sharin ya rit, lam matsun ya rit. Anhte gaw dai hpan da hkrum sai magam bungli amu mahkra hte rau mayat maya, law htam let, hkum tsup ai de rau bu hkawm sa wa nga ga ai lam hpe mung, adum nga shangun ya rit law. Hkristu a amying ningsang hta, Amen. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga yaw. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na buga shiga lamang hta gaw, Chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi nhtoi shani na, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo a mungga hpe madat hkam la lu na ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau hpung masha ni, dai ni gaw Chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi nhtoi rai nga ai. Chyoi pra ai nu Maria gaw shi a mungkan tsak prat de htum mat ai hpang, ga kata e lup makoi hten za ai n hkrum ai sha, hkumhkrang hpe wenyi hte hpawng sumsing lamu de woi la hkrum ai lam hpe kamsham ai lam galaw nga ga ai. Ndai lam hpe nawku hpung a kam ra ai lam dogma hku nna, Wa Sara Byin Pius 12 kawn, 1950 ning hta masum masat da ya sai re. Kahti kajawng sha ai lam nga ai rai tim, Sinprawt hte Sinna Hkristan nawku hpung masha ni gaw, Tsaban 4 hkan kaw na yup pyaw mat ai poi, The Feast of Dormition, shing n rai, lamu de shalun la ai poi nhtoi hku masat nna, hkap la kamsham hpang wa sai re. Ndai makam masham gaw rudi madung n nga ai sha, byin wa ai makam n rai nga ai, chyum mungga hta madi madung da ai lam ni hta mahta nna, byin wa ai makam rai nga ai. Hkashka ntsa hta bai nhtan hti yu yang, Karai Kasang gaw shi laksan shagrau san da ai shi a nchyang mayan ni hpe shi hpan hte dik tawk woi la ai lam hpe mu lu ai. Hkawhkam laika 2 hta, Elia gaw Elisha a man e nna wan gumra len hte sumsing lamu de shalun la ai lam mu lu nga ga ai. Npawt Nhpan laika daw kaba 5 daw kaji 24 hta mung, Enuk chyawm gaw Karai Kasang hte hkawm sa nga ai rai nna, shi n nga sai, kaning rai nme nga yang, Karai Kasang shi hpe jahtaw la wu ai, nga nna ka da nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw Mawshe hpe sumsing lamu de woi la ai, nga nna Israela masha ni kam hpa nga ma ai. Mawshe a luphting lupwa mung labau hta n mu lu ga ai. 1854 ning hta, Wa Sarabin Pius jahku gaw Magnificentissimus Deus ngu ai masum shadum laika hku nna, Chyoi pra ai nu Maria gaw mara n kap ai Nahum Nasim hkam la wa re nga nna, nawku hpung hpe matsun sharin dat ai. Nu Maria gaw Karai a laksan shaman chyeju hkam la lu ai wa re majaw, shi a hkumhkrang mung san seng san pra ai chyeju hte hpring ai rai nga ai. Ga yawng bai tai nna, hten bya mat na hpe Karai Kasang ra sharawng na n re. Ndai matsun shadum ai lam gaw, nawku hpung shaning law law hkap la kamsham nga ai lam hpe shangan shakarin dat ya nga ai. Dai re ai majaw, Catholic nawku hpung hta Chyoi pra ai nu Maria hpe hkungga kamhpa shakawn ai lam galaw nga ga ai. Ndai zawn, hkungga shakawn ai a marang e, hkye la Madu Yesu a mungsung lam ni, nawku hpung a matsa lam ni hte nawku hpung masha ni tai taw ai lachyum ni hpe grau chye na manu shadan wa shangun ai lam re. Anhte shinggyim masha ni hta shanu nga ai chyeju hkinhtawng hpe grau chye na wa shangun ai. Anhte gaw Chyoi pra ai nu Maria zawn chyeju hte hpring ai ni n rai nga ai rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju hte san seng san pra wa mai ai, anhte hta shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi a htingnu ni tai wa ma ai. Makam masham hta masha nnan, prat nnan hku nna, sak hkrung na atsam shadaw ya na lam hpe grau chye na wa shangun ai. Wa Sarabin Pius jahku gaw Magnificentissimus Deus sung shadum laika hpe 1850 ning aten ni hta ga shapraw na dawdan ai mung, shinggyim atsap hte sari sadan hpe manu shadan wa na matu re, ngu kam ai. Tsaban 20 ning a shawng daw hta shinggyim atsap hte sari sadan hpe manu n shadang ai mabyin ni law law byin lai wa sai. Mungkan ting hpe jahten sharum mat ai mungkan majan ni, masha hpe zingri sat ai ngarai htawng ni, wunawng wuwa hpe jahten ai laknak, grau nna nuclear laknak ni jai lang lai wa ai mabyin ni nga lai wa ai. Ndai mabyin ni a akyu gaw, dai ni du hkra anhte hpe naw ka-up da nga ai. Russia hte Ukraine majan, Israel hta Iran majan, anhte Myanmar mung a mabyin ni hpe sha pyi yu dat ga, shada naw sak hkak nga ga ai. Malu masha hte arung arai ni hpe sha n rai, shinggyim masha hpe manu shadan ai htung lai lai ni hpe kabai kau nga ga ai. Asak kaba sai ni, machyi kaba hkrum sha ai ni, wunpawng wuhpawng hta karum la na, laksan ra nga ai ni hpe makaw maka lakawn la na, htung lai lai ni hpe bai kau nga ga ai. Dai hta grau nna, Chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai hpe hkap la kamsham ai lam gaw, anhte shinggyim masha shagu gaw, Karai Kasang a kasha ni ngu ai sari sadan lu ai ni, san seng san pra ai ni re hpe myit dum shagu nga ai. Chyoi pra ai nu Maria hpe shakawn shagrau ai lam mung, anhte gaw lani mi na nhtoi hta nu Maria zawn sha, Karai Kasang a man e shagrau sha hkrum na hpe kamhpa nna, anhte a hkum hpe anhte shagrau sha nga ga ai re. Dai re ai majaw, nawku hpung hte anhte yawng a kanu chyoi pra ai nu Maria a akyu hpyi madi shadaw ya ai a marang e, anhte gaw Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai lam hpe ndai mungkan hta karang ya ai ni tai na matu, shinggyim asak hte sari sadam hpe makaw maga ai ni tai na matu saw shaga nga ga ai. Dai ni hti ang ai shingran laika hte Korinhtu hpung masha ni hte San Pawlu shangun dat ai laika langai hta mung, Madu Yesu gaw si ai hte hten bya ai lam hpe aun dan mat wa ai lam, chyoi pra ai nu Maria gaw Karai Kasang ga n dat da ai Ewa nna, Satan a gaw kabe na jan re lam hpe madun dat dat ga da nga ai. Kana, San Elizabeth hte hkrum ai aten, nu Maria gaw shi hte matsan seng-yang hkrum sha ai ni hta mauhpa magam shabyin ya ai Karai Kasang hpe shakawn ai Magnificat kyu hpyi ga tsun lai wa sai. Nu Maria kyu hpyi ga hte rau Karai Kasang a mungdan ni wa ra ai lam grau myit chyu nna prat nna, masha nna, masha ni grau nna, yahkak jam jau nga ai ni hpe daw jau let sak hkrung hkawm sa wa lu na matu, n-gun jaw shatsam dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Manmaw Sara Ginwang Namlim Ba Jau a seng Mai Hkawng mare San Petru lawk 5 kaw shanu nga ai Jacinta Lahtaw Ja Awng gaw, ya ten hta namhpam malu masha a majaw hten zang nga ai ramma ni lawan myit malai lu mu ga, kanu kawa hpe karum shingtawng chye ai kashu kasha ni tai wa u ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Lai sai ten hta Lungsha Yang Jau Ginwang Ntsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Ginwang Njang Dung Jau a seng kaw shanu nga let e, ganbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Daw Hkum Zau Tu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM gam kun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai law. Shi ga madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de kalang mi bai, n chye n kaw ai hte nye a ningmu hpe garan kachyan dat lu ai. Anhte Katolik nawku hpung masha ni yawng, anhte a hpung woi kanu kawa ni rai nga ai wa sara byin, wa sara daw, wa jau ni bai nna, mama ni hte hpung woi sara ni a matu akyu ja ja hpyi karum ya nga ga. Ya ten mung masa Moru gaw, manu mana shuk shanut nga ai hte maren, laknak lang uhpung uhpawng mung hpan hte hpan law shajang nga sai re. Lai wa sai Ebri shata 12 ya shani mung, mara kata Mungyin Jau Ginwang up Wa Jau Paw Ginchin Awng hpe misa hkungga nawng jau nga ai ten mying n chye, laknak lang marai hkawng Wa Jau hpe sanat hte gap ai majaw, Wa Jau machyi kaba hkrum ai lam byin nga sai re. Dai majaw, anhte hpung masha ni mung Karai Kasang magam gun nga ai sagu rem ni hpe akyu ja ja hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi Myin Zai Lum Naw mahkawn da ai, Ba Matsat Ginra ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Singkabu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Labang Tawm Num kaw nna, RVA de mahkawn kumhpa hpyi laika ni hpe myit galu ai hte hti sharai shapoi ya ai mama hte sasarama ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja let, dung nga ai shara kaw na myit ngwi simsa ai hte n-gun awai hkap madat la lu mu ga, laksan myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Maina hta shanu nga ai Yawhan Shawle Marip Lanu kaw nna, lai wa sai 2014-15 ning hta Alam mare kaw rau sha nga lai wa sai, ya Ubit mare kaw shanu nga ai Sara Labang Tu, ya Gwitu kaw nga ai Sara Hpau Htai Gam, Sara Yan galaw gun hpai nga ai amu magam bungli yawng hta, Madu Karai Wa myit ra sharawng ai hte gun hpai sa wa lu mu ga, Sara Yan du nga ai shara kaw na, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dat nga ai. Namdi Jau Ginwang, Nyawng Daw mare Saint Francis Assisi hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Monica Lama Hkawn Shawng kaw nna, tsawra dik ai wa Yawsep Lama La Seng hte tsawra dik ai nu Cecilia Tashi Lu Tawng yan, ngwipyaw hkam kaja let myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga hte, an nau ni, awng hte kasha kanam kashu ni yawng hpe lakawn lu mu ga, jinghku jingyu ni yawng hpe mung grau grau nna sinlum lu mu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Sawbung mare kaw shanu nga nna, ya Shili Jau Ginwang, Dingga Nganawng Pa mare kaw shanu nga ai Jan Maria Shadau Seng Pan kaw nna, Nu Yen Wa hte Gu Yen Moi, mungkan ting na kanu kawa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Sawbung Jau Ginwang, Banggaw Manlep mare kaw shanu nga nna, ya ten Taba masat ginra, shara mi kaw du taw nga ai, Monica Nbrang Hkawn Shawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nga let, Ga Hkyeng Ginwang shara hta rau sha du tsup lu ai lauban achyin, shi hte rau sha bungli jawm galaw nga ai, Ati, Didi, Hkawng Lum, Lau Pau hte bungli galaw manang ni rai nga ai, Wa Je Jan Nan, Loi Mawk Yang na Pawlu Singgau Di La, Kanau Francis Labang Tum Ai, Kadaw Kawng na Malang Zai Let Awng, Sabawk Lahpai Naw Seng, Mai Hkawng Bangsak IDP Camp na, Lashi Yaw Nan, Lashi Brang Gun, Marit Brang Nan, Lamai Maru Yaw Ram hte, shi a manang ni yawng Karai Kasang a ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa lu nna, myi man galaw sai magam bungli lam ni hta awng dang lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Nbrang Hkawn Shawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Ba matsat ginra ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.